Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar saudaraku semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Hari ini kita kedatangan satu mixer 8 channel merek Astley X-Men 8. Tampilannya seperti ini. Jadi mixer Astley X-Men 8 ini baru saja saya beli untuk menggantikan mixer Astley 6 channel sebelumnya yang saya beli. Kebetulan setelah kita main di hajatan dengan mixer Astley 6 channel sebelumnya itu, penyewa itu dia sudah jatuh cinta sama mixer Astley 6 channel itu karena efek vokalnya sangat bagus. Sehingga mixer itu dibeli, lalu saya ganti beli dengan mixer Astley X-Men 8 ini. Bagaimana tampilan dari mixer X-Men 8 ini? Seperti ini. Ini 8 channel. Saya sangat menyukai mixer ini karena memang mixer ini sangat enak untuk efek vokalnya, kemudian untuk putar lagu juga ini sangat bagus. Jadi kita akan mereview mixer Astley X-Men 8 ini. Jadi mixer ini adalah mixer 8 channel seperti ini. 1 2 3 4 5 6 7 8. Jadi mixer ini bisa menggunakan jack RCA yang ini tombolnya. Bisa juga menggunakan jack Canon kaki 3 seperti ini. Jadi tergantung teman-teman sekalian maunya yang kaki 3 atau yang jack RCA. Di sini tersedia tombol Phantom Power. Ini tombol Phantom untuk mic kondensor, teman-teman. Ada 8 juga di setiap channel ini ada Phantom Powernya. Itu, mohon maaf kurang. Ini ada tulisan Phantom. Di masing-masing channel tersedia Phantom Power. Ada 8 di sini. Jadi Phantom Power ini hanya digunakan untuk mic kondensor. Jadi menggunakan mic yang lain tidak boleh menyalakan tombol ini. Jika tombol ini dinyalakan maka bisa merusak perangkat elektronik teman-teman sekalian. Jadi ini kalau bisa tidak ditekan kalau tidak menggunakan mic kondensor. Mic kondensor itu maksudnya adalah mic seperti ini. Yang mic kabel. Oke teman-teman, kemudian ada insert 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada colokan CD sama tape, ada 2. Kemudian ada return, colokan return di sini. Ada aux 3. Kemudian main out RL. Di sini juga ada colokan RCA-nya RL. Kemudian ada pons-nya. Ada aux-nya. Aux ini di mixer ini sudah menggunakan dua aux, 1 2, kemudian grupnya 2 1 2. Di merek Astley X-Men 8 ini dia sudah menggunakan lampu LED, teman-teman sekalian. Jadi ketika kita menyalakan power mixer ini, maka lampu mixer ini akan menyala, mereknya akan menyala. Di bawah sini ada efek vokal, ada kurang lebih 256 efek vokal seperti ini teman-teman. 256. Ini lampu kontrolnya, ada equalizernya, ada tombol rev-nya, ada tombol stop sama rekamnya. Ini lampu PVL-nya, ada programnya. Ini tombol program, kemudian ini master untuk efek. Jadi kalau kita mau memilih efek yang mana yang kita sukai, kita tinggal putar ini. Dia akan berubah. Kemudian kalau mau kita patenkan, kita tinggal tindis ini. Maka dia akan paten di nomor 224 efek yang kita gunakan. Kalau saya ini tergantung selera, nanti kita coba efeknya seperti apa. Kemudian ini ada master aux 1 2.
Ini master aux efek, master efeknya. Kemudian grupnya 1 2, ada return pons yang kita tekan di sini tadi ketika colok. Ini volumenya yang harus kita putar supaya sinyalnya bisa dikirim ke pons. Kemudian CD, ini knop CD tab rekam ada di sini. Jadi kalau teman-teman menggunakan ini, colokan ini, maka ini harus kita putar supaya sinyalnya bisa dikirim ke fader. Oke teman-teman, kemudian di sini ada mainnya, masternya RL ada 2. Kemudian grup 1 2 ini dia menggunakan satu master. Jadi grup 1 2 menggunakan satu master. Tergantung teman-teman mau colok di grup 1 atau grup 2, tetap ini masternya yang ini. Menggunakan master yang ini satu saja. Ini master efek teman-teman sekalian. Ini master fader 1 2 3 4 5 6 7 8 sesuai dengan channelnya. Kemudian kita lihat tombol-tombol di sini ada di efek master efek ini juga ada tombol PVL. Jika efek mau dikirim ke grup 1 grup 2, maka kita harus menekan tombol ini G1 G2, maksudnya grup 1 grup 2. Kalau kita hanya mau stereo menggunakan master LR, maka tekan yang ini ST, tombol ST ini yang harus kita tekan seperti itu untuk efeknya. Kemudian ada mute-nya di efek. Jadi kalau kita mau mematikan efek, tinggal kita tekan tombol mute seperti itu. Jadi kalau dia mati berarti efeknya tidak berfungsi. Kalau dia menyala berarti efeknya berfungsi. Kemudian di masing-masing jalur ini tersedia tombol mute. Jadi ketika kita mau mematikan untuk jalur manapun yang kita sukai, yang kita ingin matikan, maka tinggal kita menekan tombol mute, mematikan lampunya, artinya tidak berfungsi untuk jalur ini. Seperti itu teman-teman. Jadi di masing-masing jalur ini ada tombolnya juga, PVL grup 1 grup 2, PVL grup 1 grup 2. Misalnya jalur ini yang kita gunakan, kalau kita menggunakan master RL, maka kita harus menekan tombol ST. Jika kita menggunakan grup, kita ingin mengirim sinyal ke grup, maka kita harus menekan tombol G1 G2 supaya sinyal dapat dikirim ke jalur sini, bisa menggunakan grup 1 atau grup 2. Seperti itu teman-teman. Kemudian kita pindah ke atas di tombol-tombol knop ini. Di sini ada pan, ini balance kiri kanan. Kemudian ada aux 3, ini maksudnya aux efek. Jika kita menggunakan efek, misalnya kita mencolokkan mic di sini, maka efek yang harus kita naikkan yang ini. Masternya ini ini efeknya harus ini diputar. Untuk mixer ini, untuk lebih enaknya ini harus dikasih full baru terasa efeknya. Kalau tidak dikasih full, efeknya kurang terasa teman-teman. Itu seperti itu. Aux 3 untuk efek. Ada aux 1 aux 2, aux 1 aux 2. Kemudian low-nya low, mid, frekuensi, high, kemudian gain. Teman-teman, di sini yang bagus juga di mixer ini, kelebihannya dia di masing-masing jalur itu sudah tersedia lampu kontrolnya. Jadi ketika kita memutar lagu di sini atau menggunakan mic di sini, volumenya bisa kita pantau di sini di lampu ini. Lampu ini sebagai lampu kontrol untuk setiap jalur yang kita gunakan. Jadi di semua channel ini
ada lampu kontrolnya 1 2 3 4 5 6 7 8. Itu kelebihan dari mixer Ashley X98. Kemudian ini juga ada lampu kontrolnya. Jadi seperti itu teman-teman. Sekarang kita akan mencoba mendengarkan bagaimana efek dari mixer Ashley X98 ini. Apakah bagus atau tidak? Coba kita gunakan tanpa menggunakan efek. Cek 1 2 tes 1 2 cek. Ini tanpa menggunakan efek. Cek 1 2 cek 1 2 tes dicoba. Oke, sekarang kita coba menggunakan efek. Apakah lebih enak atau sama saja? Cek 1 2 tes 1 2 cek 1 2. Lebih maknyus teman-teman, bagus sekali efeknya. Ini saya menggunakan efek nomor 219 seperti itu. Nah, kalau 219 ini di sini ada keterangannya 209 sampai 224 delay plus rep. Itu yang saya gunakan efeknya. Efeknya tergantung kita mau yang mana, itu lebih enak. Kalau di mixer GT Lab kepunyaan saya itu, saya biasanya menggunakan efek nomor 21. Efek vokalnya memang lebih banyak menggunakan nomor 21 untuk di mixer GT Lab. Ternyata di masing-masing mixer ini dia berbeda-beda penempatan efeknya teman-teman. Tinggal kita menyesuaikan efek yang mana yang kita sukai, itu tinggal kita menyesuaikan. Coba kita memindahkan efeknya ke nomor yang lain. 225 cek seperti itu. Cek 1 2. Jadi kalau kita mau memindahkan efek untuk mematenkan efek vokal yang kita gunakan, maka kita akan menekan tombol yang tertulis program ini harus ditekan seperti ini. Coba kita pindah lagi. Cek 1 2 tes nomor 234 seperti itu. Cek. Oke teman-teman, itu kurang lebih efek dari mixer Ashley X98 dengan 256 efeknya. Oke teman-teman, sekarang kita coba untuk putar lagu dari HP, bagaimana kita dengarkan hasil suaranya mixer X98 ini. Maaf teman-teman, agak lama ini, ada iklan. Oke, kita nyalakan dulu tombol mute-nya agar supaya bisa berfungsi. Coba kita dengarkan teman-teman.
Oke teman-teman, demikian eh, kita dengarkan lagu yang sudah kita coba tadi. Ini sedikit saja sudah besar suaranya nih teman-teman. Mixer cukup mantap ini. Oke, demikian review singkat tentang mixer Ashley X-Men 8, mixer Ashley 8 channel. Semoga bermanfaat bagi teman-teman sekalian yang telah menonton, dan terima kasih telah like, subscribe, dan menonton channel Family Uples Audio. Semoga bisa memberikan informasi bagi teman-teman yang ingin membeli mixer Ashley X-Men 8. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.